Walai dek Uda talampau arok dek arok kayu nan gadang ilalang, baramba sajo kini ko apo ka disabuik kayu nan gadang, mulai lapuak sinan juo tibo panyasalan tuan den juo janyo. Oh, di Piaman urang batabuik tanamo, jak dulunyo tiok taun, baadokan urang nan datang sangaik rami, ado manari jo malagu tuan den juo janyo. Oi, Jumaik pakan nyo urang Piladang rami di anak, urang Siwayan banyak ai, urang manggaleh limau, urang bapayuang, manggaleh lado, urang Jawa, manggaleh tahu balapau ketek, tiok suduik di balakang, kadai anak kopi sabalah kida rangkang. Urang ka dalam kato tuan, tuan nan sayang, nan dek den kurang baiman lah dicubo, cubo manyilau lah disilau, jo siriah tanyo ka sia Uda, denai lah tau nan baambun, di ujuang rumpuik ditimpo panehnyo lah ilang, ilang ka malah, ka dicari antah digurau, tangah malam tuan den juo janyo. Ai nyo walai nan malereng araginyo kain, dibali anak Koto Tagak ari nan sadang, patang-patang dek arok motor, minyak bensin di jalan luruih, mati tagak kironyo bendi, Uda tumpang tuan den juo janyo. Bialah kami mandendangan, kok lai ka dapek lagu iko. Oi, kok ndak ado untuang, oi, parasaian, alun ado badan ka bak nangko. Oi, kok ndak ado untuang, oi, parasaian, alun ado badan ka bak nangko. Tiok malangkah dai badan baniaik, kato-kato Uda indak aden lupo. Oi, rancak batinggang dah. Samo bansaik nan kayo awak diukuanyo. Oi, rancak batinggang samo bansaik nan kayo awak diukuanyo. Tanamo kampuang apakan akai, mancari kayu dalam rimbo. Oi, bialah urang dah nak buruak niaik, awak babudi baiak juo. Oi, bialah urang nak buruak niaik, awak babudi baiak juo. Ka kanduang uncuang dai, denai sarahkan. Ka ganti ayah salamonyo. Oi, pakai dek kanduang dah cincin intan, tompangkan denai dek kileknyo. Oi, pakai dek kanduang cincin intan, tompangkan denai dek kileknyo. Rancak manjadi, manjadi dah supir oto, dapek mamuta lauk lalai, oi kayu bulek. Dapek mamuta lauk lalai dah kayu bulek. Asa lai cewek dek uda duduak di muko, bialah gapuak asa lai kameh, bialah gapuak lah dah kanduang asa lai kameh. Duduaklah uda nan kanduang, di nan pandai. Baganti-ganti nan kanduang mandendang yo. Baganti-ganti lauk lalai mandendang yo. Lah patuik urang rumah onde dah mamintak carai. Urang rumah urang nan kanduang babaok juo. Urang rumah urang onde dah babaok juo. Bialah denai. Lai ondeh damanendangan, oi ka Sopiroto nan kanduang, oi ko lagunyo, oi ka Sopiroto lalai ko lagunyo. Kok rancak bana ondeh da ka dipangakan, oi ka bela arek tuan, oi dek nan punyo, oi ka bela arek nan kanduang, oi dek nan punyo. Tolonglah geser, uda duduak ka muko, usah mancaliak, oi ka balakang, usah mancaliak lah da kanduang, oi ka balakang. Oya sadapek dek Uda Raun baduo, oya lah lupo jalan ka pulang, oya lah lupo lah da kanduang jalan ka pulang. Dialiah lagu jo lagu ka Sopiroto, baganti-ganti mandendangkannyo, baganti-ganti lah ulalai mandendangkannyo. Asanyo Uda, Uda Raun baduo, dak pandai Uda manyapo urang, dak pandai Uda lah ulalai manyapo urang. Ai nan bagurau ondeh da oi samalam ko, di ma lai indak ondeh da oi ka dibaco, di ma lai indak tukang saluang nan dibaco. Ai kok dapek laki nan kanduang oi Sopiroto, ai indak bapitih ondeh da Raun juo, ai indak bapitih nan kanduang Raun juo. Bia badendang ondeh da ganti lah baganti, oi baitu bana ondeh da di malam ko, oi baitu bana olalai di malam ko. Kama nan kanduang ondeh da oi ka dicari, indaklah basabab ondeh da bakarano, oi indak basabab olalai bakarano. Potlah popot dek Uda ka lason oto, oi lah pipit-pipit bunyi pupuiknyo, oi lah pipit-pipit lah da kanduang bunyi pupuiknyo. Asa lai cewek dek Uda duduak di muko, oi gaek saketek babaok juo, gaek saketek lah da kanduang babaok juo. Oke. Bujang Marando alah tadi sanak yo. Bujang Marando alah. Jadi, kalau ado dunsanak yang ingin request ciek lai, bisa di line telepon di 0853 7479 2993. Ah, iko ado penonton baru kito di balakang, mamak awak, pakai peci haji. Dan Pak Depi di siko. Pacemburu Intan ko mah kecek Nofrizal Koca. Lain ndak pacemburu Intan, Bang. Kalau ado dunsanak yang ingin request, bisa di 085374792993. Jadi, bantu share-nyo dunsanak yo, jan lupo untuak share. Kalau ado yang nio bagabuang ka grup WA, ka grup WA dak ado pitih doh. Ado yang ingin nio bagabuang ka grup WA awak, bisa di linknyo ado di deskripsi, bisa lansuang dicaliak di situ dunsanak. Dima Bukik Silehnyo sanak? Bukik Silehnyo di Taratak Paneh, Andizal. Mantap Tan, kecek Syifa Alia, onde. Bantu share ciek Uni, ulang share baliak, soalnyo tadi live awak terputus. Ado yang nelpon video tadi. Jadi, tagaduah acara live dinyo. Jadi, mamohon kami untuak dunsanak, kalau nio acara awak ko lancar, tolong jan ado yang manelpon nomor awak. Jan ado manelpon video. Soalnyo kami sadang live, jadi tagaduah. Ma Debi, Bang, Debi nyo sadang barandai samo Caca di rumah. Kalau ado yang nio nelpon, requestannyo akan kami baoan di 085374792993. Di 085374792993. Catat sanak yo, bia bisa lansuang kami baoan requestannyo. Soalnyo di HP awak ndak nampak requestan dunsanak doh. Ado gangguan antah apo. Salam Cik Rio dari Dajon Tukang Gandang untuak Welta, kecek Dajon Henry Putra Minang. Salam Cik Rio dari Dajon Tukang Gandang, lah untuak Welta. Salam baliak kecek Uni Welta. Mantap ginyang Cik Laida. Ande, selamat malam, salamaik bagurau buat kawan-kawan pacandu gurau kasadonyo, request Rio, Banda Sapuluah jo Sawah Rawang. Tolong anta sampai ka Gunjai. Tolong anta sampai ka Gunjainyo dari Kuala Lumpur, Malaysia, kecek Boyman. Tolong bana lagu Bang Boyman ko ciek yo ni yo. Catat ciek ni Welta. Halo, ni Melta. Request lagu Banda Sapuluah. Abang ko, abang alah dari tadi ma-share sagan awak ndak dibaoan requestannyo. Apo lai abang ko di Malaysia pulo. Ah? Ka sinan kameranyo, ndak masalah doh, asal ndak dibaco sajo. Nampak ndak, Pak, ah? Sapuluah jo Sawah Rawang, tolong anta sampai ka Gunjainyo dari Kuala Lumpur, Malaysia. Mintak lagu Riak Tanjuang Sani, ciek sanak catat yo, Kak. Riak Tanjuang Sani, Banda Sapuluah, Sawah Rawang. Salam untuak Bang Wir, tukang gandang, ciek Bang, kecek Anisa, Jakarta hadir, Sauki Kiki, salamaik malam, Dede Despacito, makasih banyak alah share dari tadi. Apo requestannyo Bang Dede? Oh, tu kok Pak Uwo Ipat se nan nampak yo. Ah, Pak Uwo. Selfie Putri TV. Apak Ipat ko kini sadang rindu kamera lo nyo, jadi nampak se acok-acok di kamera kan. Jadi artis pulo kayak Intan gitu. Alahan Panjang hadir suayan ciek da, kecek Alugan. Iyo, agiahlah Banda Sapuluah tu Rio Effendi Koto. Oke, kito catat Banda Sapuluah, Riak Tanjuang Sani. Mintak lagu Bujang Marando ciek da. Nanang Afrian, Bujang Marando alah awak baoan tadi da. Selamat malam Rio, titip salam tukang dendang Muhammad Nur. Jadi kalau ado dunsanak yang ingin donasi di nomor awak, ka grup kami bisa di line rekening kami lah, ado di deskripsi, bisa dicatat. Dan untuk dunsanak yang ingin manolong-nolong, mambali rokok, dak masalah. 3378, Papua manyimak, kecek 3378 ko. Anisa, salamaik malam, tarimo kasih alah share, tarimo kasih alah manonton dari awal sampai kini. Ado dunsanak yang ingin capek nomornyo, requestannyo kami baoan bisa di line telepon 085374792993. 085374792993. Ermawati, salamaik malam, Uni Erma. Salamaik malam untuak Ermawati, Dini Vera Oktavera, salamaik malam, Dini. Beni Gindo Sati yang di Jawa, salamaik malam. Ternate hadir. Sabaliak mako sanak, sabaliak agak sabanta lai lah, dah, bia nak agak angek saketek lai lu kan. Lah share dari tadi, Rio. Lagu Puyuah Naiak ka Welta tu, Rio. Mungkin itu dituka sajo lagunyo Uda Nofrizal, itu ndak mantap lagu tu doh. Awak kurang mantap awak mandanganyo kan. Induak Sao, Iduik Sok Laweh Ratok Solok Cik Rio. Jadi ni Ramli Sikumbang. Eh, Uda, sorry Da. Uni cek awak, sorry Da. Bantu share cik dulu ya Da yo, yang lah share kami baoan requestannyo, jan lupo. Yang lah share kami baoan requestannyo, atau bisa di line telepon sajo di 085374792993. Antaran dama ciek, antaran dama ciek Kak Welta, catat ciek lai, alah tigo je tu nah, alah ampek nak. Mungkin ampek tu dulu dah, Pak Baon. Tanjuang Balik ciek sanak, limo jo Tanjuang Balik, alah pas limo. Jadi kito open limo dulu, Tanjuang Balik limo. Jan lupo share-nyo dunsanak, katiko mic sadang di awak ko, share sanak, langsuang request-an sanak kami baok. Banda Sapuluah tu, tadi lai. Lah di-share kecek Uni Sifa Alia, jan lupo lagunyo. Apo lagu Uni Sifa Alia? Tolong rek ulang liak ni. Putra Gantiano hadir Rio, Koto Pakanbaru. Salam untuak Welta, salam baliak Iswandi. Dimaki sanak. Lagu Arek-arek Lungga-lungga ciek sanak. Salamaik malam sanak. Cupak Ambiak Lado ciek sanak. Samangek Rio. Awak lai samangek dah. Sangek samangek awak dah. Jadi jan lupo untuak share-nyo sanak yo. Share yang paralu dan ikuti halaman Rio ko. Ikuti halaman Rio ko. Itu syaratnyo nyo. Tarimo kasih banyak patang lah dunsanak lah manolong kami. Oh, sampai kami 10.000 pengikut. Tingga pendaftaran di kami yang alun sampai. Mudah-mudahan dalam minggu kini sampailah akun kami nyo andaknyo. Amin. Arek-arek Lungga-lungga ciek sanak. Ramzi pamit hadir Malaysia. Kurang mantap ganti Balam jo Rantiang Rio. Balam jo Rantiang Kak Welta, tambah ciek lai, lah share dari tadi Rio. Asna Yulia, tarimo kasih banyak Uni Asna Yulia. Alah share dari tadi, apo requestan Uni Asna? Guru Babi alah Uni Uda Surya Chandra. Apo-apo tadi requestannyo lah takana, Mak? Tanjuang Sani, Banda Sapuluah, apo lai? Ratok Solok yang lah tacatat, Sawah Rawang, Ayo Tanjuang Balik ciek lai, jadi kami baoan limo tu dulu. Uni Asna Yulia, apo requestannyo? Biduak Ketek Rio. Biduak Ketek. Kami dari Paninggahan Rio, urang Cupak Ambiak Lado kecek Dazal. Tarimo kasih banyak Dazal. Uni Asna ko lah penggemar terbaik kami, plus duo nyo kini. Biduak Ketek kecek Uni Asna. Awak dari Malaysia, Sabu Andale. Jadi itulah lagu yang akan kami baoan dulu lah, takana. Apo-apo Banda Sapuluah, Arek-arek Lungga, Ratok Solok, Sawah Rawang, Cupak Ambiak Lado. Itulah yang takana dulu. Jadi beko siap iko kami open baliak yo sanak yo. Dede. Salam ka warga Tanjuang Alai dari parantauan ciek sanak kecek Dede Despasiban. Lagu Mayik Ka Turun, ciek sanak. Ah, ko mungkin Mayik Ka Turun, kudian kami bawaan ya. Oke, kito lanjut lai, lah aman. Kito bae Banda 10 dulu nak. Ah, apo? Hah? Oke, kito lanjut. Bia nak kami mandendangan Banda 10, namonyo lagu lah sairiang saluang jo dendang, nan bakandak dibari juo. Oi, dek Bang Boy Marando, cubo dangakan, kok indak ka dapek pariuak baru, elok dicari kanca usang, indak barapi angek juo, Bang Boy ai. Ai, bakandak Banda 10, dek Bang Boy bana mamintaknyo. Baalah bana iman ka taguah, oi, dek mamandang ka rusak juo, ai, ma. Alah sairiang saluang jo dendang, sanang dunsanak mandanganyo. Asa lai dapek mato mamandang, labiah bak raso urang nan punyo dah. Mana like-nya? Like-nya tolong sanak yo. Nan dek Bang Boy alah bakandak baganti-ganti mandendangnyo. Sarancak-rancak bini awak, bini urang bakilek pulo dah. Iyo. Like-nya mana sanak? Bertubi-tubi lope-lopenya dong. Kandak kan samo didendangan. Banda 10 namonyo lagu, lah sairiang saluang jo dendang, bakandak dibari juo. Ai, dek intan urang panggalak, iyo pamalu, pamalu pulo. Kalau dipandang sabana rancak lah punyo urang makironyo dah. Iyo. Tangah malam, pukua 12, barantuang ombak di lauik nan di Pantai Banda Sapuluah. Dipandang dunia sangaik laweh, sayang dek langkah alah tapauik, tapaso iman dipataguah iman. Iyo. Duduaklah mamak malam kini, marapek-rapek samalam ko. Mamandang sajo dilabiahi, kok ka mamakai nan punyo juo dai. Iyo, ma. Jauah jo dakek lai datang, lai basilau kami ka siko. Nan babini ansua lah pulang, nan marando tingga di siko, ai, ma. Iyo dah. Oi, bapantun baandai-andai, kok lai ka dapek lagu iko. Kok malam kini dah lai sadang perai, siang babaliak ka nan punyo, ai, ma. Iyo, ai. Oi, pagurau bakandak lagu, nan bapantun baandai-andai. Rumah tampak jalan dak tantu, deh, ma. Alamaik kasiah tabangkalai, oi, dah. Iyo, ma.